Pwoc tutwal pud watye ka medde ka kun nongo wamedde ki lok ki ludito ma megwa ma gitye i te yub kakany. Ajoli matek. Anyinga olwongo ni Eumo Patrick Kauma, abedo akancila me cung i workers nyo jo tic i district council Amwola Ata. Abedo won kom me chairman me NRM ki caucus ki council ma mewa ma tye Amwola Ata district. Abino acalo delegations ame olwongo ne me bino bedo i council matin me woro kom the late Jacob Olanya. Aya ki Amwola Ata lawor ci obuto lira eni dong tini ni wa tye i council. Amito akob ginoro acel aryo moro amako Jacob ma wan tin obino i council ma mege ni. Jacob macalo an abedo NRM kikome, acalo abedo chairperson NRM ki caucus me council ma Amwola Atar, an onongo abedo personally a friend to Jacob. Apoyo in 2010 ma nongo Jacob pwod obedo deputy speaker me parliament me Uganda, An dong onongo adonyo wa i nongo abedo district councilor ma Amwola Atar. Jacob ni ber ci luwote. Jacob obino gona cim kun kobba ni, Patrick ingeyo ngat ma atye ka lok kwede? In 2010, awacce ni pe atye ka ngeyo. En te kobba ni, Itye i lok ki speaker, deputy speaker of parliament me Uganda. Amiti mona kwir. Jo owacca ni ibedo mobilizer matek me NRM. Imona kwira calo National Vice Chairperson me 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 Northern kan. Awacce ni Jacob, there is no problem. 70 miyo directive kun kobo ni Jacob stepping down wek ingol Sam cungi. Ento wan dong onongo okwanyo interest mere ni ocwako nga? Jacob. Ci obedo disappointed in the highest level. But in another way round, kare ma Jacob dong obino oweko opposition ca ni ingol Sam. Wan in this time round as NRM onongo tye ka cito i primaries, waneno ni we need alokaloka. Acalo Amolatar district wutimo mobilization atek pi Jacob, ci in the entire Lango sub region Amolatar en obolo kwir aber aloka aloka, en olany in the Lango sub region aluru. So miyo wan acalo lano me Amolatar yiwa wang ki to a Jacob-bi dang ogudo cwinywa. Dang i ca me an atye ka bino laworo, members of nrm leaders in Amolatar owacca ni abino acwal pig wanggi kun awaco ni orwenyo dana me wan onongo pwod onongo benefite maceggi ceggi ni oyero maceggi ceggi ni ci iwa ocwer tutwal acalo dano ma Amolatar ki lango lung ki Northern weng ki dano me Uganda but amito ni awacci amane bed ni Jacob oto wan olega alega ni pe wabidok cen. I kwir ma rik wan okato con ma oweko con ca. Museveni ki nen wan acalo wan Northern wa mo candidate ango myero replacing ka, ka Jacob i sec members. Apoyo gin acel okene mere me Jacob otimo i lango kan. I kare ma Jacob odoko vice chairperson Northern Uganda, wan acalo workers fraternity, acalo workers members of the workers eh, league, wan One onwongo we used we used to have problem by inwongo ni Lango bedo ki candidate, Acholi bedo ki candidate, West Nile bedo ki candidate. So ka wa ocito i national competition wan weng o losing pien tye ki candidate region sub region acel acel tye ki candidate. But i kare ma Jacob odoko the vice the national vice chairperson, Jacob obino oketo the workers fraternity The Labour Movement piny te waco ni, Wun acalo Northern donyo ki candidate acel. Dong amito alok kan aler ni kara Jacob olok i caa ni ma wan oloko ni Northern obino endorsing endorsing Bosco Onyik Ogwal acalo the Northern Vice Chairperson, the National Chairperson for Workers League. Ame onongo myero election ne bed tye ento Covid en aye obino obalo. Onongo en bibedo ki karacel ki Jacob i CEC acalo the workers representative in CEC. So unfortunately as I talk wan dong onongo kara watye ka kuro yera me neno ni wayero Bosco Onyik me cung acalo national chairperson for workers league. Kibeo ki advice me Bosco Jacob omiyo wa. So gin oturo cwinywa rac acalo lango, gin oturo cwinywa rac acalo the workers fraternity and the labour movement activists. Ber tutwal. Wan opwoyo pwoyo lok kedwa.